Attan azul fell-awen, yid-wen amedyaz-nneɣ, gma-tneɣ Racid Nexwali, ad wen-d-yawin isefru, ad yili d tajmilt i widak i yefkan aqerru-nsen di la guillotine n Barberousse deg useggas 1957. Azul fell-ak, ay amedyaz-nneɣ. Azul d ameqqran, aslama a Saɛid n tarwa leɛzizan, mreḥba yes-wen akk d tinebgawin-agi i d-yusan ass-agi ar ɣur-neɣ. Tameɣra tameqqrant, imeɣrasen-agi i yemmuhen, fell-asen yerḥem ad yeɛfu. Nniɣ-as, a fell-asen yerḥem ad yeɛfu, muḥal ad nettu, deg wul ǧǧan ccama. Agdud fell-asen da yettru, yeḥbes wemyaru, wigi tenɣa lfinga. Tagrawla n 54, yeḥya lmuǧahdin, d lwaǧeb ad ten-id-ncekkeṛ, deg udrar n Buhensin, d imjuhad n Fransa xedmen axeṣṣar. Deg udrar n Buhensin, d imjuhad n lesnin, i Fransa xedmen axeṣṣar. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik a gma, ɛṭikum ṣṣeḥḥa.